Tuzing caan kan dihlak ruahpi dingah kaa thimmi Baibal cacang cu Salm 133 kha a si lai. Unau rual rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat, zeitluk in dah a nuamh. Aaron luthlung in a khabe ah, a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlangdap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia kan kamh zungzal nunnak cu. Johan a ngan 17 hme 21 Jesuh nih an dihlak in pakhat an si nakhnga thla ka cam. Ka Pa, keimah cungah keimah cu nangmah chungah ka um i nangmah cu keimah chungah na um bantukin annih zong kan chungah um ve hna seh. Kan Cathiang relmi cungah Pathian nih kan dihlak caah ṭha tein thluachuah kan pek piak ko seh. Tuzing caan a sunglawi tukmi zarhpini zing lawng hmanh si loin kanmah sianghleiruun hawikom rual i tonnak caan ṭha ah kan hawile pastor tampi zong an um ko nain keimah thengtheng caan ṭha ka petu senior pastor kan ngakchiat lio kan hawikom Reverend Dr. Lian Uk Ling le hika i rianṭuanmi pastor le sazate Khrihfa upa vialte nan cung le ka hawile sianghleiruun siangngakchia ṭhing pawl nan dihlak cungah tampi ka lung aa lawm ti kha a hmasa bik ah chim ka duh. Hika hmun ah ka rat tikah hin ka lung zong a leng, ka lung zong aa lawm, ka ngaih zong a chia bantuk khin ka um. Mirang holh cun mixed feelings ti an timi kha ka si. Zei ruangah ti cun hika hmun ah hin mah ti hin ka dir lai i thawngṭha bia ka phuang te lai timi hi ka zan mang hmanh in ka rak i manh bal lomi si. Ka mitthlam ah cuangmi cu hika hmun ah hin liam ciami ka pu Stephen pa Reverend Van Bik, ka pu Ni Ceu pa Reverend Mang Kio Thang, ka pa zapi nih cun Saya Huat Kham tinak khan tutum pa tiah nan theih deuh i tutum pa Pu Van Van Hre le keimah thlarau lei in a ka cawmtu, a ka sersiamtu, ka caah khukbil in cacawn ni thum ni fatin te Pathian rian ka ṭuan khawhnak ca ding ca thla ka campiaktu sayama Hlawn te pawl kha pulpit cung i bia an rak chimmi le thla an rak cammi le thawngṭha bia an rak kan chimhmi kha nihin caan ah hin a thar in ka vun theih ṭhan tikah hin kan sin an um ti lo nain cunglei in an fale sining an fale lungrual tein hmunkhat ah khua kan sak ṭimi le Bawipa kan thangṭhat ṭimi hi an rak hmuh tikah vancung in an rak i lawm ve lai i kanmah cung zongah maw ka fale nan tuah taktaknak cungah kan i lawm tiah a lang in bia kan cah ve ko lai timi hi ka thlarau mit in ka hei cuanh. Ka lawm ko. Kei hi tam deuh upa lei nih cun nan ka theih lai nain ngakchia deuh zong nih khan nan ka theih lai lo caah khan keimah ka min cu Mang Ṭiak ka si i hlan lio ah hika khua ah hika hmun ah pastor ka ṭuanmi Titum pa i a fanu fa 12 lakah paruknak ka si. American ram ah vawleicung ah sizung minthang ngai ti an timi sizung nganpi pakhat ah sizung lei i sii-inn lei i thlarau zohkhenhtu pastor a ṭuanmi mizaw mifak an chungkhat sibawi te le sizamah te sizung rianṭuan pawl hna thlarau thazaang petu Pathian rianṭuanmi ka si. Cu pinah kanmah kan khua i ummi Khrihfabu Greater Houston Burmese Christian Fellowship tiah kan ti i miphun kip aa fonhmi Khrihfabu ah kan pa cu pastor si amah rian kha bawmmi ka si. Cucaah cun tuzing caan ah hin chun ah Mirang sinah rian ka ṭuan. Zarhteni le zarhpini ah Ṭayin Tapaung sung mu Kawl holh a hmangmi Khrihfabu ah rian ka ṭuan tikah hin ka holh hi a caan caan ahcun Zeiti kan ti lai? Aa laklawh caan tampi ko lai. Sihmanhsehlaw Kawl holh hmanh a duh tuk, Mirang holh saṭang a tho tuk ti khan holh lei palek zong nih khan tlaih tim lo te khan rak ka theithiam piak ko law tiah a hmasa bik ah kan nawl hna. Sizung rianṭuanmi ka si ruangah khan ka chimmi tam deuhmi hi keimah ka hmuh ka tonmi chung tete in khan phuannak le siaherhnak tete kha ka chim ding a si caah zong khan mah zong kha rak theihthiam piak u law tiah. Zingkhat cu zung kal ah kaa thawh. Nazi panga ah motor kaa chung ka kai cang ka zing fate ka tuahmi cu radio ka on i mah radio in khan thlan cammi le hlan sakmi le thawngṭha bia an chimmi kha ka ngai. Mah zingcel ngal ahcun ka vun on cang ka khan phungchimpa nih a timi cu there is unity when there is diversity. There is unity where there is diversity. Lungrualnak timi cu aa thleidangmi, aa khat lomi tete, aa dangmi tete a tamnak hmun ah khin a um ko ee tiah a ti. Ka cohlang kho lo. A ka tu ka lung a ka tuai. Ziah mah ti si ahcun thleidannak tampi umnak hmun ah lungrualnak a um ahcun ziah kan Kawlram ah lungrualnak cu um kun lo timi ka lung chungah vun chuak. Mah tikah khan ka lung chungah khan kan ngakchiat lio i independent ni te hna Azani neh te hna i ram hruaitu pawl nih bia ṭha ṭha an rak chimmi kha ka lung ah vun chuak. An bia pawl cu an rak ṭha tuk. Lungrualnak cu ṭhawnnak si tiah an ti. Cawrun kha kan i ṭhen ahcun cakei nih a kan seh lai timi te hna kha rak si. A sullam vun ruah hin a ṭha tuk. Mah nih khan khua vun ka ruah tak ṭhan i ah mipa chimmi si kho lo. Kan ram ah hin hlan lio kan ram hruaitu hna nih an rak chim ning in khan rak siseh law a um ding si. Cun mipa nih hin thleidannak hmun, i khalonak hmun, a tamnak hmun ah lungrualnak um timi kan nih kan ram cu si kho lo. Mipa chimmi hi si kho lo timi kha ka lung chungah um. Ka cohlang kho lo. Ka vun ruat ṭhan i an kan chimhmi pawl ka vun ruah ṭhan tikah khan an rak kan chimh tawn ning kan rak theih tawn ning khan rak si seh law an tuahsernak nih khan kan tuahsernak nih khan kan rak chimmi bia ṭha ṭha bia thaw thaw ka thaw thaw kan rak chimmi kha kan tuahsernak nih rak zul seh law zeitluk in dah a va ṭhat hnga. Atu ahcun kan tuahsernak nih zulh lo tikah Solomon siangpahrang nih pakpalawng lawngte, pakpalawng lawngte a ti bantuk kha a si. Mah ruangah cun ahohmanh nih pehthuh awk a ṭha lomi cu kan ram ah lungrualnak, Bawi Khrih ah pumkhat sinak kha kan ram pumpuluk ah a rak um lo ruangah ramkip ah ram thumnak ah kan khua kan ram mi tampi ralzaam timi Calbenh benh in ar bang kan vai. Ramdang kan kal tikah kan li a leng, holh kan thiam lo, nunphung aa khat lo, kan ticuar aa khat lo. Kan sivang, kan li leng ngai in kan vak. Nihin ni tiang zongah kan ram ah daihnak a um maw, lungrualnak um maw kan ti cun keimah chim hau lo nan theihmi si. Nihin ni tiang kan ralkap cozah le kan miphun ramkulh ramṭhen hna i kah a dai rih lo. Zeitluk kan i zuam len zongah hin nihin ni tiang kan ram ah daihnak um kho in khan a fekmi a ṭhawngmi lungrualnak um kho rih lo timi kha cu ahohmanh nih kan i pheh khawh lomi kan sining taktak a si ko timi kha ka lung a vun fiang. Mah ti ka vun ka ruah thluahmah lio ah cun Ka lung ah khin zeidah a vun chuak ti ahcun kanmah cio kan tonmi cio zongah hin political world nana yi lawka ah hin cun lungrualnak timi hi cu a rak um kho hrim lo hi ta. Bawi Khrih tel lo ahcun Bawi Khrih lawnglawng ah pei Pathian lawnglawng ah pei lungrualnak kan rak hmu khawh ko cu timi hi ka ruat. Cuti ka ruah pah i lung siaram lo ngai in chimmi kha cohlan khawh lo bantukin khan keimah le keimah kaa tuaitam cuahmah lio khan ka zung cu ka vun phan. Ka rianṭuannak ka panh tikah khan Chun i tlak kha mah zingkai ka ngaihmi where there is diversity, there is unity. I khah lonak hmun ah lungrualnak um ko timi hi ka ruat peng. Sihmanhsehlaw Bawi Khrih a zummi hna le Pathian a zummi hna kan caah cun kan i dannak le kan i khah lonak tete a um ko bu ah hin lungrualnak um ko timi hi cu keimah ka tonmi ah nifa ka rianṭuannak ah kan si kan sinak ka hmuh khawhmi chung khin tlawmpal te chim ka duh ve. Cu pinah cun Bawi Khrih a zummi hna, Bawi Khrih a dawmi hna kan caah cun lungrualnak hi cu a um hrimhrim ko timi cu fiang tein kan hmuh khawh fawn. Salm caṭialtu pa nih Salm 133 a ṭial lio ah hin Salm 133 cu Salm chungah khin a tawi bikmi Salm pakhat si ve. A ca cu a tawi bik natein aa tinhmi Salm caṭialtu pa nih aa tinhmi a kan hrawmhmi cu a ṭha tuk i a thuk i a kau i a ṭhawng ngaingaimi cu unau rual hmunkhat te i lungrual te i khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat, zeitluk in dah aa dawh. Mirang holh cun how good it is. Good hmanh ah khan aa cinat aa lungsi rih lo i how good and pleasant it is. Zeitluk in dah a ṭhat i a nawh hringhran tiah mah Salm hla chungah hin David siangpahrang nih unau rual lungrual te i khuasak ṭi a ṭhatnak le a nawhnak le a iang ngeihnak kha fiang tein a kan a kan sakter. Lungrualnak a biapit ning a kan cawnpiakmi lam a kan hruaitu a si. Hi Salm hi David siangpahrang nih a rak ṭial lio caan ah hin amah pumpak in a rak tonmi chungin Pathian lunglawmhnak caah conglawmhnak ca a ṭialmi si. Hi lio caan ah hin Israel rammi cu an tuanbia kan zapi kan theih cio bantukin David siangpahrang siangpahrang ṭuan hlan ah an ram miphun cu lungrualnak rak um lo ruangah ram kip ah an rak i ṭhen i atu lio kanmah Laimi Kawlram mi kan si bantukin ram kip ah an vak an vai ar bang an vai ve. An ram ah lungrualnak um lo ruangah. Sihmanhsehlaw an ram hruaitu hna nih le biaknak lei hruaitu hna nih phungthiam hna nih ah mah ti kan si hin cun kan si kho lo tiah fonhnak remnak lungrualnak an vun tuah ṭhan tikah David siangpahrang siangpahrang a si lio caan ah a rak i ṭhenmi miphun hna kha miphun phun 12 hna kha lungrual tein an van i tong ṭhanmi pumpak a tonmi cungah Bawipa thangṭhatnak ca a ṭialmi lawng si loin anmah miphun ca a ṭialmi lawng si loin nu khat pa khat chuak si ko nain unau chuak khat si ko nain ral bantukin aa zohmi a fapa le zong kha cawnpiaknak caah a ṭialmi a si tiah phungthiam tampi nih an zumh i mah ca cun nihin zing ah hin Salm hi Salm hi Israel miphun nih Zion tlang thiang ah Pathian biak ding an kal tik paoh ah hin an kal pah ah hla in an sak i unau rual lungrual te i khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat, zeitluk in dah a nuamh. Aaron luthlung in a luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang in a tlami tapti bantuk a si. Kan ca nunnak laksawng a si timi hi Zion tlang thiang ah Pathian biak tik an kal tik paoh ah an i sak zungzalmi a si. A caan caan ahcun lungrualnak Bawi Khrih ah pumkhat sinak timi hi cu holh aa khatmi, nunphung aa khatmi, tichuar aa khatmi, zumhnak aa khatmi lawngah um rua te kan rak ruah sual tawn. Sihmanhsehlaw atu lio kan tonmi ahcun America zongah holh aa khatmi cu kan ringrual kan i rual tuk lai tiah kan ti. Kan i rual lonak tam ṭhiamṭhiam. Tlawmpal ah khan Bawi Khrih pumkhat kan sinak tu kha pahnihnak ah chia in kan peng kan tlang kan miphun timi kha pakhatnak ah kan vun chiah sual ruang tikah khan a herh lo ah Khrihfabu chung zongah khan lungrualnak um lo tikah ṭhennak ka tlun lai te pastor pakhat nih telephone ka chanh. Mawmang kan Khrihfabu kan i ṭhen kan thei cang maw? Ah zia ka u cu ka theih ṭung lo zeitin dah si ka hei ti. Ka chim duhmi cu lungrualnak taktak timi cu Bawi Khrih ah pumkhat kan si taktak tik lawng in lungrualnak a fekmi a ṭhawngmi cu kan hmuh khawh. Kan i khah tuk ko bu zongah, kan zumhnak ah khah ko bu zongah kan ticuar ah kha kan nunphung ah kha kan ca kan holh ah kha ko bu zongah Bawi Khrih ah pumkhat kan sinak kha number one kan chiah lo ahcun lungrualnak cu kan hmu kho hlei lo. Pathian zaangfahnak in American ram i sizung nganpi ka ṭuannak hmun hi vawleicung ram za le sam sawma le ram li in miphun dang tampi Muslim he Hindu he Buddhist he Khrihfa hmanh ah bu phuntling rian kan ṭuannak hmun si. Kan Khrih kan kan sii nih aa tinhmi cu lungrual tein kan nih an i tinhmi cu American ram ah cun mizaw pakhat kha an thlop tikah a pum a zawtnak lawng kha thlop si lo. A pumpuluk a lungthin a dihlak a thlarau, a pum damnak, a lungthin damnak, a thlarau damnak kha thlop a si tikah rianṭuantu hi mizaw pakhat ca hin sibawi zong an um, sayama zong an um, hmunphiak zong an um, social worker an um, case worker an um, kanmah bantuk thlarau petu chaplain kan um. Cun saya tawna ka hawikom pa nih tunai a van chimmi music therapy zong kha mizaw damnak an i tel. Mah cun pet therapy an ti an ti. Uico tete kha training an pek hna i mizaw rak lentu dingah pet therapy kha kan dihlak kan i fonh tikah khan minung hi an thlarau a dam tikah an lungthin a dammi lungthin a dam tikah kan pum zong a dam ve timi kha body mind spirit healing timi kha a zummi nifa a tuahmi an si tikah khan miphun tling in khan mizaw pakhat thlop dingah hin phun kua phun hra in khan rian kan ṭuan ṭi hna. Mah cathiang hi kan vun zoh ṭhan rih si cun caang khatnak ah khan zeitindah ti ti cun unity is well pleasing. Lungrual te le rem te i khuasak cu a nuam hringhran tiah a ti. Unau rual rem tein khuasak hi zeitluk in dah a ṭhat a nuamh. David siangpahrang nih hin lungrualnak le remnak a ṭhat ning lawng hmanh si loin a nuamh ning a nuamh ning le lawmhnak in kan khah ning kha fiang tein a chim. Zei ruangah lungrualnak le remte khuasak ṭinak cu Pathian zong kha a lawmhter. Kanmah zong kha kan i lawm. Kanmah zong kan i lawmh ve tikah khan kan pawngkam ummi zong kha an i lawm ve i kanmah ca zongah thlarau thazaang ṭhawnnak si, kan pawngkam ca zongah thlarau thazaang ṭhawnnak si. A ṭhawng bikmi vitamin cu lungrual te kan um ṭimi khi si. Bianabia tu kanmah sianghleiruun siang sianghngakchia hlun pawl hi Switzerland ram Switzerland ram in kan ra Canada ram, American ram, India ram, ram phunphun hi ka rammi kan um le kan hawi le kan rak i ton tikah hin midang ca cun midang nih zeitin an ka hmuh lai cu ka thei lo nain kei ka ca cun ka ṭhawnnak si. Kei ka ca cun ka damnak si. American ram ah Pathian arkhuang in deilei pali kan tho i rian kan ṭuan. Panga tiang kan ṭuan, zanlei ka ṭin hnu ah Khrihfabu ah cu herh. Kan pa nih pakhat ka va dong manh ti lo, sizung pakhat va kal mi va dong hna ti zan ka ṭin cun pakua pahra tiang kan ba tuk. Kan lungre thei tuk. Mizaw nifa kan len hna tikah ṭhatnak kan thei kho lo. Ngaihchiatnak, an innchungkhar khar ah lawmh lonak, fahnak, thihnak lawngte kan ton tikah kan lungthin a ba tuk. Asinain atu kanmah sianghleiruun sianghngakchia hlun pawl lungrual tein khua kan vun khan i Indianapolis kan i tong i mah nih khan kum hnih chung thazaang a ka pek, ṭhawnnak a ka pek, ka dam dih. Atu zong hi rethei ngai mitku vuai lo ngai in ka ra ko nain kan rat hlan ah khual dang kan tlawk pah, Khrihfabu rian kan kal pah tikah ka dah ka vai ah zeitin ti lai Dr. Mo te na nih cun zeitin dah na si lai a ka ti ko na te khin kanmah siangngakchia pawl lungrual tein khua kan khan ṭi le kan i nuam ṭimi hawikom ṭhing kan van i hmuh nih khan damnak a ka pek. Ka lungthin ka thlarau a dam tikah khan ka pum zong kha a dam ngai. Mah ti cun hi kan lungrualnak nih hin kei ke ca cun ṭhawnnak ngaingai si. Canada kan i ton ṭhan hlang tiah kha ṭhawnnak a ka petu ding, thazaang a ka petu ding, American ram ah Pathian rian ka va ṭuannak ding ah thazaang in a ka khahtertu cu hi kai kan lungrualnak hi si. Mah pinah cun zing khat cu mizaw ka leng lai tiah ka kal i Judah pa Jewish miphun pa kha a rak si. Voi dang ahcun Jews pawl hi kan len hna tikah hin an kan cohlang sisai lo. Ah, kanmah biaknak kan ngei ve ko, na rat cu kan i lawm ko, na rat cu kan i lawm ko ti an kan ti khin cun An nu avei kha a niamnak te khan hei kal cang ko, hei ṭin cang ko ti khi si ko. Ka rak luh tikah khan lunglawm ngai khan a rak ka cohlan i ka luh cang khan khoika ram in dah na rat ti zei ruangah ti cun tuan deuh ka chim bantukin a cuar la ka cuar zong aa khat lo. Amah cu mirang si, keimah cu mission ka si. Amah cu Jew si biaknak lei cun keimah cu Khrihfa ka si. An nunphung le ka nunphung zong aa khat lo. Kei cu Lai nunphung nungmi ka si. Tikah kan khoika ram in na ra tiah ti Kawlram in rami ka si. Bawmhnak pakhat kan hal lai na ka bawm lai maw ti ah kan bawmh khawhmi um cun bawmh ding ah ka ra ka ti tik kan innka khi va khar law nangmah na zumhmi Jesuh Khrih sinah khan nangmah na holh tein thla rak cam ka damnak ding caah kanmah Jewish pawl thla kan cam tikah caan kan rel i thlacam bantuk si lo khan na lungthin taktak in thla rak cam tiah ti kei ke ta van ṭhat maw van ṭhat maw Bawipa na ṭhat rel rih ti bak ka si ka lung chung cu thla cu ka vun cam i kan vun cam dih tikah a mit hmai ah ni ceu a vun tlanmi kha ka hmuh. A lungthin a thlarau a vun zan tuk i a vun i nuamhmi ka hmuh tikah khan ka lung chungah zeidah chuak ti cun kan zumhnak le kan ruahnak le kan zeidong men i khat thlang hmanh selaw a nungmi Pathian sinah a thiangmi Pathian sinah hmunkhat ah thla kan cammi hi kan damnak zong a rak si, kan ṭhawnnak zong a rak si. Mizaw pa ca lawng ah ṭhawnnak si lo, keimah zong ṭhawnnak rak si. Jesuh nih minung pahnih pathum nih keimah min in thla nan cam ahcun nan sinah kan umpi hna lai timi bia hi a rak tling timi fiang tein ka hmuh tikah hin Pathian ka thangṭhat. Cucaah cun unau rual lungrual te i khuasak ṭi hi a rak ṭha i a rak nuam hringhran dah timi hi tu hika i ka tonmi pinah rianṭuannak zongah ka rak ton. Cang hnihnak ah kan zoh rih si cun unity is a sweet smell. Lungrualnak timi cu lungrualnak le remnak cu a thlummi rimhmui zihmui bantuk a si tiah a ti. Zeitindah a vun ti rih? Aaron luthlung in a khabe ah a khabe in a angki hngawng ah a rung luangmi olive chiti bantuk si. David siangpahrang hi a thiam tuk. A tlinter tuk. A tlinter ning hin a chim zia hmanh ka thiam lo. Ka lungchung hin um ko nan Mah nih hin zeidah kan cawnpiak rih? Olive chiti cu a sunglawi tukmi a si tikah phungthiam pawl, pastor pawl thluachuah pek tik zongah ordination pek tik zongah hmanmi si. Mizaw mifak zong kha sizung ah anointing oil an lut i a charity kan thuh hna i dammi tampi a cheu nih cun thla na kan zam hlan ah charity rak ka thu ti an ti. Olive chiti a rim zong a ṭha i minung kan caah damnak zong a si timi kha fiang tein theih khawh. Zei ruangah dah minung hi kan nunnak ah hin lungrualnak nih hin kan thawngpang hi a rim huiter. Voikhat cu kan Khrihfa upa pawl le kan hruaitu pawl kha training kan ngei i mah bia ka halmi hna cu zeidah si ti cun atu ah hin khua dang in kan khua ah Khrihfabu a kawl i khoika Khrihfabu ah dah member ka luh lai ti a kawlmi pakhat nih khin na pawng ah khan Khrihfabu dang pa pakhat kha mah na Khrihfabu kong kha rak ka chim tuah tiah a halmi kha nan na ki ten na hei theih. Nan Khrihfabu kong kha nangmah member si lomi nih khan zeitindah hei chim hna seh ti na duh tiah ka hal hna tikah number one an timi cu ah GHPCF cu a lung aa rualmi Khrihfabu an si ter kan ti hna seh ti kan duh. Aa dawmi an si. Khualtlung mileng zohkhenh thiammi an si. Anmah pakhat le pakhat aa upatmi an si. Aa toidormi Khrihfabu an si ti ti hna ti khi hei thei usih ti khi kan duh ti an ti. Ka timi hna cu a hmaan. Khakha si khawhnak ding ca khan kanmah kan lung kan i rual hmasa hnu lawnglawng ah mi nih kan lungrualnak le kan ṭhawnnak le kan i dawtnak kha kan thawngpang kha kan rimhmui khan theih khawh lai ca khan kanmah pakhat cio ṭuanvo kan ngei tiah ka ti hna. Mah bantuk khan rian kan ṭuannak ah hmunkhat ah i khah lo bu zongah khan rian kan ṭuan ṭi tikah khan zingkhat cu Mizaw nu kha cancer a si i a fah kha a celh ti lo i morphine kha dose sang taktak an pek zongah khan a lok in aa lok kul in aa kul. Mu Muslim sibawi nu nih khan mangmang kha va au u. Atu cu ho maw nih kan si khawh tuk kan tuah dih cang i rak ra seh. Ka rak ra i thla cam law kanmah zong nih thla cu kan cam ko nain a dam kho bak lo. A fah dai kho lo ti tu kan thei ti lo ti an ti. Zingka tuk a si tikah khan music therapist le pest therapist va auh dingah khan caan kan nei ti lo. Keimah nih solo ka sak cun mizaw kha a thi colh ding khi si. Ka bum ti lai vancung ah director ding si tikah khan solo sak ka cu ka laksawng si lo ti kan thla kan cam aa lawng ṭhiamṭhiam an sivang kan dihlak cun a pawng cun kan ko chim awk ka thei ti lo ah khin ka lung chungah a chuakmi cu amazing grace khuaruahhar vel timi hla kha solo cu sa kho lo ding ka si caah khan ka hmur ka cip i ka ti a lu cungah chirti ka thuh i ka kut ka chuan i amazing grace khuaruahhar vel kha ka hmur cip buin ka vun sak ti ti kan duhsah tein a thlep a thlep a thlep a thlep i kan mizaw te cu a hngilh. Pawng cun kan ṭhu ko zeitik dah thaw chuah lai timi kan hngah lio caan ah khan aa hngilh i aa vun i hlauh tikah cun mi kha vun kan zoh, vun kan hmuh dih ti ka kan kanmah zong kha kan khuaruahhar. Pathian aa phuang. Ka chim duhmi cu zumhnak zong kan i khat hna lo. Kan tuahsernak zong kha kanmah le kan rian cio kha kan ṭuan ko. I kanmah le kan tuah dingmi kha lungrual tein kan ṭuan tikah khan mizaw ca zongah khan damnak a si, ṭhawnnak a si. Tikah khan aw phungchim pa nih zingka arkhuang i ka rak theihmi i khah lonak hmun ah lungrualnak a um ko tiah rak timi hi ziah a rak hmaan tuk ko ṭung hi ta. Keimah ka rianṭuannak hmanh ka ton ko hi Khrihfabu chung chinchin khan ka ton ko hi timi kha ka vun tlawmpal ah ka phei cia kha awn ṭhan. Zei dah si hnga ti ka khuaruahhar. Dr. Bat timi nu Muslim sibawi nu nih an auh tian ka ti. Zei ko dah si hnga tiah ka va kal tikah khan Korea pa Mirang holh thiam set thiam set lo pa kha lungrethei ngai khin a lung kha hlai ding a si tikah khan a nung in ka chuak lai ma chuak lo timi aa ruah tikah a thinphang a thather a thather tuknak ah a thi ka rak kai tuk i operation room kalpi ding ah khan a si kho lo. An ka au i ka va kal i ka va maih set tikah cun keimah le keimah theihternak ka va tuah tikah cun keimah hi ka min cu Mang ka si. Sizung pastor ka si. Ka ti ti khan annih Korea ram ah cun nu pastor hi cu pastor tling an kan rel lo. Anmah an phunglam ding ah mu. Sinain mah nih khan a kan hna kan tuk hlei lo. Kan sining ka Pathian nih kan hman ni ka kan i theih ve ko tikah khan mu. Tikah khan oh, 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 kan theih kan theih. Pastor nupi na si. You are samunim samunim. Samunim ti cu pastor nupi. Mah pa hi zeitin dah ka chim lai aw ti ka A hnu ah khan ka vun theih ṭhanmi cu a pastor pa kha a rak hnga i a rat khawh lo tikah khan amah a thinphan pin a pastor pa rat khawh lo tikah khan a lungre rak theih tuk i a rak kalmi khi si. Chim awk ka thei ti lo i okay Korea holh ka khat ka hnih ka thiam mi kha ka hman cang lai tu cu Mirang holh zong phan ti lo ti. Keimah cu sizung pastor I am muksanim in the hospital. I am samunim at home. Ka va zong cu pastor si tikan a hmaan ve, pal di ve lo. Inn ah cun pastor nupi ka si, si inn ah cun pastor ka si. Thla kan cam lai. Mah kan Muslim sibawi nu ka rai. Kei ka mizaw pawl cu operation room ka kalpi hna hlan ah kan chaplain i thla an cam lo ahcun kalpi ka duh hna lo. Thla an cam hnu lawnglawng ah ka kalpi hna cun an dam dih. A vun ti tikah khan thla cam ti si. Thla kan vun cam, Muslim sibawi nu, khuaisei siaunci, nurse nu, wat servant nu, mizaw pa, kan kut kan i tlai lai tiah ka ti, kan lungrual tein kan kut lai kan thlam tik cu kan mizaw pa cu a thi te ka duhsa tein a ṭum ṭhum. Muslim sibawi nu timi cu Pathian tel lo cun zeihmanh kan tuah kho lo tiah ti. Mah nih khan Bawi Khrih ah pumkhat kan sinak Pathian a zummi hna caah cun lungrual tein rian kan ṭuanṭimi nih hin damnak ṭhawnnak tampi a chuah khawh timi hi fiang tein ka hmuh khawh ve i zeitluk in dah kha bantuk lungrualnak nih khan thawngpang ṭha le rimhmui rimṭha kha a karhter timi kha Salm caṭialtu pa nih fiang tein a kan chimh. Caang thumnak ah kan zoh rih si cun zeitindah a ti ti cu unity is life giving. Lungrualnak cu nunnak thluachuah petu a si ee tiah a ti. Caang thumnak ah khan zeitindah a ti ti cun Zion tlang cungah thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih a ti. Bia kan kamh zungzal nunnak cu tiah a ti. David nih lungrualnak ah le remte khuasak ṭinak cu Harmon tlang in Zion tlang a luangmi dapti he a tahchunh. Zeicahtiah Israel ram cu kanmah Hakha bantuk a si. Tlang bopi si tikah khan Harmon tlang in a rak tlami dapti kha duhsah tein a vun ti i a vun luan tikah khan a ra a ra i Sea of Galilee a phan i Galilee rili in khan a rak luang ṭhan tikah khan zong tiva a rak a rak a rak luan pah khan dapti a tlami a ti mi nih khan an thing an ram kha ti vun toih pah automatic in Pathian rian ṭuan ko ra calak cu khakhai rak tlami ti kha Galilee rili in Jordan tiva rak phak khi ka ram i khua a sami Israel miphun an nunnak caah nunnak ti petu si. Annih an ram cu car tuk i ruahpi a surmi le Harmon tlang dap Zion tlang in Jordan tiva a luangmi kha an nunnak caah a si. Minung kan nunnak ah hin kan pumsa nunnak ah hin ti loin kan nung kho lo. Kan pum chungah hin ti tampi kan herh. Kan chungah kan tlik, kan ti dat a dik tikah cun dehydration kan si, kan ti kha a car i kan chung i ummi kan kal, kan lung, kan zunthil, kan paw rian ṭuan ti lo tikah cun minung kan nunnak kha aa pe kho ti lo i dih. Mah caah cun sibawi te le bawifa bantuk nutritionist pawl nih cun minung kan nunnak ah hin kan ngandamnak a ṭhatnak ca ding le kan nunnak ca ding ah hin nikhat ah ti hi hrai ruk in hrai riat nan din a hau ti an kan ti. Mah tluk cun ti hi kan nunnak ah biapimi si hi. Hika hmun zong ah hin David siangpahrang nih hin minung kan nunnak a herhmi hi ti he Hermon tlang i a tlami dapti in Jordan tlang i a lungangmi Israel miphun pawl caah an nunnak a simi kha hika hin a vun langhter ṭhan. Cucaah cun kan nifa kan nunnak ah hin kanmah cio hna zong hi hi kan ruahnak, kan muisam le kan kal ning i dang cio ko hmanhsehlaw a kan khamtu, a kan sertu, a thiangmi kan Bawipa Pathian ah lungkhat thinkhat tein lungrual te le rem tein kan innchungkhar khar ah siseh, kan Khrihfabu ah siseh, kan pawngkam ah siseh, khua kan sak ṭi ahcun kan caah nunnak laksawng thluachuah kan petu si. Hi vawlei cung lawng hmanh ah si loin zungzal nunnak Bawipa sin kan phanh tiangin amah he zungzal umṭi dingin zungzal nunnak laksawng kan petu si. A donghnak ah ka tonmi pakhat chim ṭhan ka duh rihmi cu voikhat cu ka mizaw nu kha ngakchia an thluak lei a hlaitu hna minthang ngaingai sibawi nu rak si. Kum 50 le kum 2 lawng si. Ka dam ti lai lo ti kha a theih tikah khan a ngaihchia. Anih zong hi Judah biaknak a ngei vemi Jewish nu si. Mizaw kan len tikah hin zarkhat voikhat sibawi te, sayamah te kan dihlak kha multidisciplinary team an ti team kha voikhat lengmang kha kan i tong hna i mizaw kong kan ceih. Ti kan len ding herhmi kha kan bu in kan len hna caan um, kan dangdang kan len hna caan um. Zingkhat cu innka ka va kingh tikah khan ICU kan rak um. Chaplain ka si tiah ka ti ti khan I have my own religion. Keimah biaknak ka ngai ko ra hlah ti. Okay, thank you ka ti cang. A thaizing ah khan innka ka va king ṭhan, ka va ti ṭhan i kan chimh cang kha ta, kan herh lo tiah a ti. Oh, na ka chim cang si sorry sin na ka chimh i ka lawm ko. Sinain hi kaan um chungah zeital dah mi um hnga ma tiah ka rak ra tiah. Ni thumnak ah khan va au tiah a ti. An rak ka au i ka va kal tikah cun nang hi phundang ngai na si. Mah ca cun hi ka na ratmi hi nang cu aw na biaknak zeidah si a ka ti. Ah kei cu Khrihfa ka si, Baptist biaknak kaa pum. Sinain sizung nih a ṭuanvo an ka pekmi Pathian rianṭuantu ka si tiah ka ti tikah Baptist na si ti ka ti. Aw ka cu Baptist ka si. Ka chuah kaan Baptist, atu zong ah Baptist, Bawipa Jesuh kan i ton tiang zong Baptist dingmi ka si. Mah ti si cun Baptist na si cun maka na ratmi hi nang cu Jewish na si i vancung khua na kai lai lo. Kanmah Baptist lawng hi vancung khua kan kai lai ti chim ding ah maw na rat a ka ti. Nemmam cu ka ti. Ti sin zei ruah dah na rat kun tiah ka ti. Kei cu nangmah vancung khua na kai lai na kai lai lo keimah ka kai lai kai lai lo timi khi cu biaceihtu ding ka si lo. Khakha bia kan cihtu ding cu a nungmi kan Pa Pathian lawng si. Kei hi kai ka ratmi cu harnak na ton lio caan, na lungre theih na, na si a vangh lio caan ah hin nangmah lawng te na si lio caan ah na khualtlawnnak lam ah tawnpitu ding, an umpitu ding lawnglawng ah rami ka si. Ṭhu tuah, a order cu ngan ngai ve. Ṭhu tuah, a vun ka ti. E, ti ka ṭhu ve. Tikah khan ka lungchung ummi kaan chimh lai tiah a ti. Ah, rak chim ko law, na ka chimhmi cu mah ka hin a tang ko lai. Ka hawile pahnih hi Baptist an si. Kan i ton fatin te hi ka hawi ṭha bik an si ko nain Baptist si lawng an ka fial. Pathian ka zumh komi hi an ka upat piak lo i anmah duh ning lawng kan hruai ka ber tikah khan biaknak kong nan ceih ding ahcun i kom ti hlah usih. I kom nan duh cun biaknak kong ceih ti hlah usih tiah ka ti hna tiah ka ti. Cu tikah cun ka lungchung ah ummi cu oh rak tonmi ruangah pei zei kan ti lai rak i harh tete um ve hi tiah ka ti. Kan team pawl nih khan a caan caan cun mah minu hi chimmi a ngai lo tiah khan a kong khan ceih lengmang. Sinain anih nih a tuarmi kha an rak theihthiam piak ve lo tik khan cutin khatin tuah ding kan timi zong a zul duh lo tiah an ti. Nikhat cu kan ṭhim dihlak ning in khan a khaan ah kan va kal i rawng kan tuah tikah khan zeidah kan in tuahpiak lai tiah an ti tikah a dang vialte kha chuak dih. Sunshine lawng kha tang seh tiah a ti. Sunshine rak timi cu amah nih khan ka khaan na rat fatin te hi ka khaan ah nitlang ni na tlanter tiah khan dawtnak in khan sunshine tiah hei ka auhmi khi si. Keimah ka fim ka thiam ruang le ka ṭhawn ruangah si lo. Tu ka chimmi zong hi keimah phorhlawt ruang kai nak in si lo i lungrualnak i khah lo bu zongah lungrual te rian kan ṭuanmi nih khan zeitindah a hma kal i Pathian thluachuah kan hmuh khawh timi ka ruang kan ka chimmi si i mah tikah khan a ka timi cu Bia kha a ka chimh. Ka fapa nupi nih hin kum nga chung ka chawn ti lo. Kan innchungkhar khar ah hin dawt lonak tam tuk i ka thih lai hi ka ṭih lo nain ka dam ti lai lo. Ka fanu nih hin a thin i thleng sehlaw a dam ko lai tiah ka ruah. Amah zong kha vanchiat ah mizaw a hlaimi hna sin khan AIDS le hepatitis C aa ku ruangah A thin an thlen zongah ka dam lai lo i a lakka mah kha a paam lam paam men aa nunpi dingmi ca khan a va ṭhathnemmi hna ca kha ṭha deuh tiah zeihmanh kaa tuah ti lai lo timi ka si. Ka fanu nih ka cungah thinhung, ka fapa nupi nih a kan chawn duh lo, kan innchungkhar khar in nuamhnak zeihmanh a um ko. A harnak, a fahnak kha tampi a ka chimh tikah kei nih ka pek khawh bikmi, ka tuah khawh piak bikmi cu a nganfahnak a thaw aa chuahmi te ka hei ngeihpiakmi le Bawipa nih an kaltak lo dah kaw na pawngte an umpi ko dah kaw timi keimah ka umpi nek in hei thek ka lawng a si. A thaizing ah ka va kal ṭhan tikah cun atu tan kan i ton ni cu nihin kan i ton ni cu a donghnak si cang lai. Hi vawlei cung cun nang lak i cu kan i hmu ti lai lo. Na rak ka len lengmang i I saw the light. Ceunak ka hmuh cang. Vancung ah ka kal lai. Jesuh he kan i tong lai. Mah ca cun nihin hi nang lak i kan i tonnak cu donghnak si cang tiah ka ti. Ka ngaihchia, ka mitthli tla. Sansia hi ca na ngaihchia, vancung ah pei kan i ton lai cu. Naa lawm lo ma? Damnak vialte ka hmuh dih cang. Ka fapa zong na chawnh, ka fanu zong na chawnh. Nizan ti ni ah an dihlak in an ra i kan unau kan kan innchungkhar kha a rak i ṭhenṭhekmi aa daw lomi kha kan i daw dih cang, kan i rem dih cang. Keimah zong ceunak ka hmuh cang. Khika khin kan i tong te lai. A thaizing sizung ka rak rat tikah cun anih cu kan Bawipa Jesuh ṭang cungah a zumhnak thawngin a rak i din cang. Cu thil nih a ka cawnpiakmi cu catialtu pa nih a kan forhmi, a kan cawnpiakmi a si bantukin lungrual te le rem tein rian kan ṭuanṭi tikah holh phun 152, miphun 152, biaknak 102 leng aa dangmi, nunphung aa dangmi hmanh kha kan ṭuanṭi tikah mizaw, mifak caah damnak, ṭhawnnak a si bantukin kanmah lila ca zongah damnak, ṭhawnnak a simi kha ka hmuh. Zeitluk hmanh in kan holh, kan ca, kan miphun, kan peng, kan tlang zong i ko hmanh sehlaw a taktak ahcun Pathian kha kan nunnak ah number one ah kan chiah lo le Pathian kha ṭihzah in Bawipa nawlbia zul loin kanmah duh paoh in keimah nawl in siseh, keimah nawl in khua ka sa lai, keimah bia in bia thlu seh timi lungthin kan ngeih ahcun kan i khah dih ko bu zongah, kan biaknak ah khah ko bu zongah lungrualnak timi cu kan hmu kho lai lo i political world ah lungrualnak kan ngeih lo ruangah harnak kan ton bantukin zumtu hna zong harnak tampi kan tong kho. Mah ca cun cu bantuk hmun ahcun Bawipa zong aa phuang kho lo i mipi zong nih khan hi hna hi Bawipa zultu an si timi zong kha an kan thei kho lai lo. Lungrual te le khuasak ṭi i khuasak ṭi hi a har caan zong um lai. Kan i hnek cat herh caan zong um lai. Kan ruahnak aa dan tampi cio ruang zong ah khan sihmanhsehlaw har caan le ruahnak aa dan caan zong tampi ko lai natein Bawi Khrih pumpak nih Bawi Khrih hrimhrim nih pumpak in lungkhat te ah kan si khawhnak hnga ding caah a kan duhpiak ruangah a Pa Pathian sinah keimah kha nangmah ka um i nangmah kha keimah chungah na um bantuk hin annih zong an dihlak in kan chungah an um i lungrual tein pumkhat an si khawh nakhnga ding caah thla ka cam tiah kan lungrual khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih hrimhrim nih a kan khamhtu bak nih thla kan cam mi si timi hi fiang tein kan hmuh. Hi bantuk lungrual te i khua kan sak khawh nakhnga ding caah hin kei ka sai lo, kei ka rian si lo, kei ka ṭuanvo si lo tiah kan ti cun zeitik hmanh ah kan hmu kho lai lo. Lungrual tein khua kan sak khawh nakhnga ding caah kan ram kan ṭhancho khawh nakhnga ding caah kan Khrihfabu chungah ṭhanchonak le Pathian sunparnak lianhngannak ca ding caah lungrual te kan um khawh nakhnga ding caah kanmah pakhat pumpak cio hi ṭuanvo kan ngei. Kanmah pumpak pakhat cio hi kan biapi tuk. Ah, kei cu ka va pi lo, sia peng nih va tuah ko seh. Ah, kei cu ka va pi lo, van biak pa ko cu za ko. Kan ti ahcun zeitik hmanh ah lungrualnak a ṭhawngmi, a fekmi kan ngei kho lai lo. Minung hi keimah thengte kaa tel lo ahcun keimah hi ka biapi tuk tiah kan i theih lo a si ahcun nun duhnak lungthin kan ngei lo. Ṭuan duhnak lungthin kan ngei lo. Atu lio kan ram ah zeidah tampi kan ton? Mah le mah i thah tampi um. American ram ah Hollywood min thangthang paisa ngaihchiar thlangliam an ummi hna zong nih an nunnak ah a biapit ning an i theih lo tikah ka biapi ti lo ti an i ruah tikah nun santlai lo ti an ti. William Robin, Robin Williams te hna, Anthony Bourdain te hna, Kate Spade te hna an i that. Kanmah Laimi lak zongah mah nih khan a kan zulh pah ve cang. Mah ca cun Khrihfa kan sinak ah hin keimah thengte hi Bawipa nih a ka herh. Keimah hi ka biapi tuk. Kan Khrihfabu chungah dawtnak thla ka len khawh nakhnga ding caah Bawi Khrih ah pumkhat kan sinak in lungrual tein a ṭhawngmi a fekmi lungrual kan si khawh nakhnga caah keimah hrimhrim hi ka biapi tuk timi hi nichun ah keimah ka biapi tuk, keimah hrimhrim hi ṭuan pei ka ngei timi hi kan lungthin chungah kan i nunpi khawh nakhnga zong hi thazaang pek kan duh hna. Kan sizung ah pakhat kan tuahmi cu zeidah si ti cun rianṭuantu vialte kha kanmah chaplain nih ca kan chimh hna. Thlakhat ah voihnih cio kan chimh hna i wanṭhan pawl paohpaoh kha kai lo, tingṭan kai lo ngah lo. Mah tingṭan an kai na zik chung kha an lahkhah ning tiang pek si. Seyung auh zong, sibawi zong cawn si, mah i kan cawnpiakmi hna cu zeidah si ti cun hmunphiak pa le sibawi zong kan chimh ṭi hna. Nangmah hmunphiak zong in na biapi tuk. Na tuahmi na rian hi a thiangmi Pathian rian si. You are very important. The job you are doing a sacred vocation. Na rian cu pawcawmnak lawng si lo, Pathian rian ṭuantu na si, mi damtertu na si, mi ṭhawntertu na si. Na biapi tuk timi kha kan cawnpiakmi hna si. Kan rianṭuannak zongah kan i nunpimi cu keimah pumpak hi ka biapi tuk, keimah pumpak nih ka tuahmi hi hmunphiak si zongah, zungpaṭawltu si zongah, mizaw thenhlimtu si zongah kan tuahmi hi a thiangmi Pathian rian si i Bawipa nih lungrual tein rian a kan ṭuanter lawnglawng ah kan mizaw caah damnak si lai, kanmah caah damnak si lai, ṭhawnnak si lai timi kan cawnpiak hna tikah hin i khah lonak, i thleidannak tampi dak hmun ah hin lungrualnak hi keimah nih mithmuh kuttongh in ka tem ve mi a si caah hin tuzing caan zongah fak kaan duhmi hna cu a fekmi le a tlingmi lungrual te i khuasak khawhnak caah hin Bawipa tel lo cun kan tuah kho lai lo. Cucaah cun kan Bawipa Pathian a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih kha bochan in kan nunnak ah number one ah chia in kan tuah kan i zuam a si ahcun mithiang Paul nih thazaang in a ka khahtertu Jesuh Khrih thawng ah zeizong vialte ka tuah khawh dih lai tiah a ti bantukin kanmah pumpak cio i pumpeknak le i zuamnak in kan innchungkhar khar ah kan Khrihfabu ah kan pawng kan kam ah kan ram ah kanmah nih lungrualnak kan thawk ahcun kan ram hruaitu hna nih an chuahpi khawh lomi lungrualnak zong kanmah nih kan thawk ahcun kan chuahpi khawh lai i Bawipa zong aa phuang lai i kan ram ah lungrualnak hi tampi a karh kho lai. Cucaah cun Jesuh Khrih ah pumkhat kan sinak hi a biapi tuk bantukin kanmah pakhat cio hna zong nih hin Bawipa nih thla kan campiakmi bantukin pakhat le pakhat lungrual tein kan umṭi khawh nakhnga hi ka rami kanmah sianghleiruun siangngakchia hlun pawl zong siseh Khrihfabu vialte zong nih hin Salm caṭialtu pa nih a ṭial bantukin lungrual tein khua kan sakṭimi hi aa dawh, iang a ngei, aa rem, aa nuamh pinah thawngṭha bia kan thawngthlak pa ka ṭhami kha mi nih an theih tikah kanmah thawngin Bawipa min an thangṭhat lai i kan ram le kan miphun hna lak zongah lungrualnak, remnak, ṭhawnnak a chuak lai. Cucaah cun tuzing caan zongah kan zapi te Pathian sinah bochan bu te le Bawi Khrih a pumkhat kan sinak kha number one chia in lungrual tein khuasa ṭi kho zungzal hna usih law kan umnak cio ah lungrualnak hram a thawktu le lungrualnak a karhter khotu le a ṭhawnter khotu si hna usih law cuti kan tuahnak thawng cun Bawipa sunpar le umnak langhter khotu si cio hna usih tiah tuzing caan ah kaan sawm hna. Nan zapi te Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.